Niveka sana mutegeri wa Meru TV mbetikire ngukethia nkethire ngicherukire good morning na gichomba ketheka sana rukiri na Kimiru kilo kitendeka 43 nyuma ya thaa imwe cia rukiri kumba kwithira chikirwa mantuku ya Alamisi tariki 27 cia mweri wa 11 mwakene oyu turi wa 2025 ngochokera akiri gichunji gietu gya kumurika ngatheti njarene kundi na ngatheti ya The Daily Nation na kurikana no tuthiatire akimitandao yetu yo kinyanire Facebook na kinya YouTube Meru TV Kenya amana kinya ututumira ntumiri ukulukira na mbera yukulukira kionine gyaku ya 0748 918 901 0748 kiri kugwata ana kiri gutwira ututhiatirite winteririko na kinya buge boku bura wina buo ano ututumire tukaigwa uriuga atia arentuku ya Thursday niho erentuku ira yeteri muno ni antu kathomba na antu bakuma ntere mwanya bara anara kwirigiri kumba kwithira akwina ithurano bini ni biro rende ibirikiti kumba kwithira bikiambiriria anterechi ya mbere north akwina anterechi ya Kasipul akwina Uganja kwina Malaba Magarini na ntere nara kwina by election Irwari nende antu ibakiri kibete rekora ne bibyoko bikomba kwithira bikiumira ninge no ntwithurano binini abira bikubwithika Rwari kidogo tuiko kwerekana kwino abikethira bikiruta mbicha yegene atia ithurano bya 2027 abikomba kwithira abikara na muno rutere rwa Mount Kenya na arakwithirite kwina nende mpatikano akana nkindano ya rutere rwa thirikari na kinya rutere ruregani ni thirikari nterechi ya mbere north na county ni ya Embu ande kibeto bandeto NJF agituma bena andagara waiguna ibandite ithigithie no bandite kambe kenda utira yaro yanthe okarikana rorani ya kumba kwithira atwi ya watana njira ikinyanilite tukethira tukiwatana na bo imwe kwemwe akenda batwelesa na gutumenyithe biongo bire bithirite abigita na mbere na ranterechi ya mbere north lakini mbere ya tukinya umutegeri wa Meru TV ngatheti ya The Daily Nation andina niona bone bothio bwa ngatheti ya The Daily Nation no tunende mugambo ira yuandiki yuwete ni road to 2027 alafu nende a moment of truth kana akaita ka kumenya uma Rwari ni leo uma bukombo kwithira bukimenyeka ntere mwanya ira china ithurano abi nini kwena ruono rwegie kwina runo rwegie Kipchumba Murkomen urani interior cabinet secretary wa ukaria bondene na kinyamatura aranende ariretie mantu yege atongeria abanene barabethirite ukaria bake baebelerwa abisabo bakubakaria pinji yele ina runo rupenji ithandatu ina runo rwarimo aborabona nite kuri akwanirwa kwa nyuma yabo gutwika nende bakethira bakethamirwa ke mutukuma ke mutaratara aywa kubarira ugima bwa mwere ywa minet akuya kiri mutaratara yasha untubura nende abonekete batibiritwe nibo page 4 na page 5 na runo rwegie by election cherwari irachi kubwithika ntere mwanya na page 8 na runo rora nende koti iriete witikaniria akana unite watho kinyanyuma yabo watho kumba kwithira buliti bwantu baraba badukangiri tunyumba nterechi ya Makongeni akumba kwithira bakiri wambecha chiondono yu na ingi nyingi chingatheti ya The Daily Nation page ile ya ngatheti ya The Daily Nation na CS wo karibu ndene Kipchumba Murkomen ndina chumirite na kutariria kira kitumite atongire bamwe bethira bakichunwa kana mabisa bo bakaria abethira bakie baebelwa kuringana na CS Murkomen areti akiolota muno ngavana
wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ura mabisa bawe karia barombere kwithira bakia withdraw na kiaria awite atongeri bamwe ibethirite bagitumira mabisa babo karia buthuku na kubatumira erenjere mukinya ya kubwithia winyangia mabisa bo kari nabo bariro kwe wakanyaga ukaria mutongeria atio guarantee ya beta kubwithia mantu ya mathuku kana witikire kionthe akira bakerwa ni bara bakaritie nende gwitwika atiri mabisa bo karia bara bakuringithanwa ana gutumika buthuku bakethira bakiyukirwa itagalia ria kiwatho na italia rimwe kuringana na rwangi rwa NPS bariuga atiriri itali rimwe iria utira antu ba kana mabisa babethire bakawatikana ana meria bakaomba kwithira kinya bakirungi kwa nguine untu bura bwatuma ngui yo yumbe kwithira ikithira bururu onorwa Natembeya bariwa Natembeya nikarethirite aki ferikana ikamata ngunt na ngunt babarethirite bagikwa ni mabisa bawe bo karia agwita kwinyangia ithurano na arabi kumba kwithira bikibwithikante rechia muno na raura kasipula Murkomen ariwa matali ya moyere bakubwitha thaia utira kinya kaitakara ibotira kwina ukaria kiri mini polls kana by election ira chirigiri kumba kwithira chikibwithikaru ari ntere kana ndene ya gontu not kwina 24 mini polls na kana kwina gontu 20 na kuna anaraba kubwithia by election and kwerwari na kinyere njire mwe gwi kambicha inje akirithurano ne binene vya 2027 ndukurikana na Simba Arati urani gavana wa Kisii akithethera Natembeya ariwa atiriri Natembeya imutongeria na ukaria ibo batikumba kwithira bugikirwa omuntu wenthe uromba kwithira kiruta ngui kiri obichine chia mwingi regardless ya kiama akana political affiliation no tukuringana na nwe ariwa Natembeya ebwithura ndeto ino nto atimugwati mbaru wa thirikari ira ikuopenjia ithatu ya ngatheti here the Daily Nation na rono erwa IEBC chair wijikene ya Ethocon akiaria na ugite bo bakaria rwangiro ningithania kura rwa IEBC iba ibangite bo kwana akenda utira ituo 24 anaraba gucokera abaine throno bini ni rware ibikumba kwithira bikibwithikana uma na kinya weru kaitene ukaune threte akiriana na ngutire chithere chietamba kuma kire United Opposition ate kwina mibango ya utira akithirano ki ibikumba kwithira bikyanga ngaratanua ni IEBC baina influence kana baombete kwithira bakithetherwa ni thirikari areganite na akauwa mieri na bae gutonyo bichine ibatonyero bichine ina kuria witikwa na ina yukulukira mathina nkabo akiwa nendibo gikundikana babe kuba beru barwangirwa IEBC batira antu kana Kenya ibakumba kwithira bagitikira rwangirwa kuringithania kura ringi rwa IEBC nonto arua bakiyukia wathani uti antu bethirite bagitikia IEBC nende arua neita ria waka witikio kana waka trust na rwangirwa IEBC ende naikite mukana yo murito na kuga atire ukaribo kwana ibwe kina bukethira buri kwa kitu bionde 24 na rakura atikethira chikiringirwa rwari no kurikana nchamba ira yeta wa Langat etawa Albert Omondi Ojuang urombere kwithira akiurairwa Anchera nyuma yawe kumba kwithira akiwatwa ndeka inkai kana kwinkai mathaya makai ethira gukirikana na kwirite Anchera ingwetikia no kumba kwithira ukimurikana ithe wa Albert Omondi Ojuang urombere kwithira akiurairwa akiri police custody meri 5 mithuru na chimirite na kumba kwithira akimeneria rwangirwa DPP kana Director of Public Prosecutions akiwa neka ukaria Inspector General Oborithi yura wijikene ya Eliud Lagat nontu
nuombera kwithira aim akiringithanu bunene na giku kia Ojwang kuningana nethe ariuga atiriri Mr. Langat nabati kumba kwithira akiwatwa akenda akiotoke mwana wikithira gikionekana no mwanka Langat ombe kwithira akiwatwa no ntunwe ethira agitumana muthaka wawe omba kwithira akiwatwa ethira akiteswa kana gichomba tocha na muthiene omba kwithira akiurairwa na araura sel ithe ariwa kwenda kienda Kyoto akia mwana we kiomba kwithira gikionekana no mwanka DIG Langat ethire akiwato wikirwa mpine na no ntunu akuringithanwa na giku kia mwana we no tukithira twe ombere kwithira agitumana mwana wa watwa thai turi mwana we akithira ai moyo. Page 4 wono rwegia moment of truth kuma akiri chairman kuma kiri new IMBC team na kenda kumenya a Kingspin basiasa nibo bawo na menya nende ntamenya nontu siasa achiamba election uteru erwa mbere achiethirite chikireta chiethirite chikikunirwa metho muno kinya muno na thirikari nene na kinya thirikari chia matura mwaka kinya twaulwa kwina kungi kwithirite kwina by elections lakini ipenji inya ni lesete why rutererwa Mount Kenya rwithirite yuina muthutirejwa siasa muno ruterura rwa mbere north aringi kura abakuma agontu kana ituo 20 baraberegeri kwithira baki cast the ballot kana bakiringa akura chioru ari kirithirano bya binini bya by election ibekete wirane atinende gutigira baba gachumiria na kuringa kura na njira ira yagirite bakiromba bonende bareke kuringa kura ibethire uge bo bwithire bukiaria na kuririkana by election achie na kanya kana kwembicha abura chikomera chikari kwembicha atikethira chikionania akirithurano tutebinene bya mwaka wa 2020 na muwanja kuma kirithikari ya Burundi based ya Rais William Ruto na kinya United Opposition retongeretwe ni ura wari munini wa rais former deputy president Rigathi Gachagua na kinya mutongeri wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka bondi bethirete bachiumiretie na kuonania interest chio akirimba election ichithirite tikibwithwa rwari kuringana na IMBC kana newly reconstructed independent electoral and boundaries commission IMBC kinyabo ibachumirete na kumba kwithira bakiuga batira kwina weru na kinya makiri kurire chikuringwa entuku rwari ithrono bini nibiethirite abie kucheria uge meanya kumantere mwanya chia gisiasa na utewa ati na uge bwawe abwege by election ichi kubwithika rwari nkuthunguthie nkwire nkumenyethia atiriri kwina itue kana atongere banene baraba ichumirete na kumba kwithira bakioneka baki campaign kana bakiringa kura kana bakiringa siasa kirimba election na muno bamwe baronekana baethirikari ne kwina deputy president Kithure Kindiki kwina prime cabinet secretary Urane Musalia Mudavadi kwina speaker wa National Assembly Moses Wetangula na kinya speaker wa Senate Amason Kingi kwina CS wa Energy wijekene ya Opiyo Wandanyi UDA chairperson na urani governor wa county ya Embu Cecily Mbarire na kinya ODM national chairperson wa na urani governor wa Homa Bay wijekene ya Gladys Wanga bane bonekete bare antu anene mnuka na aiguru bachiukumanitie na siasa iichi ya by election namno kwetwika poor performance igyakoneka ntere chia Mbere North Malava Kasipul Ugunja na Kinyama Ngarini constituencies no chitome Rais William Ruto akomba kwithira aikara nthi na achenchia akarata yawe ya gisiasa orire Rigathi Gachagua Mr. Musyoka na kinya atongere baramangi aba opposition leaders bagatumira kanya ka gakomba kwithira bakia sign new roles kiri
coalition yo ira babwithitie nende kithure kindiki urende munini wa rais urakwawe muchie ni 21 kilometers away kuma kiri Tharaka kuma kiri mbere north kwa Professor Kithure Kindiki county ya Tharaka irene 21 meters kuma mbere north ake ya guchindwa no gutume gukethira nende kwina kuria witikwa akiri new political kingpin wa rutere rwa murima rutere rwa Mount Kenya na no yombe kwithira Kithure Kindiki akethira agichindwa kirithurano bi no bionanie kionaniria kinene kia realignment kana guchenjwa kwa utongoria kiri rutere rwa Mount Kenya no kimenya ithurano ne bia 2022 rutere rwa Mount Kenya ibachiumiritie na namba inene kenda bakiringira Rais William Ruto kura na thirikari yawe Professor Kithure Kindiki aithirite akiwata mbaru mtu kumenyekana wa kiama kia UDA ukumenyekana ya Leonard Muthende Rigathi Gachagua ethirite aina wawe kinyawe okuma kiri DCP kana Democracy for Citizens Party wijikene ya Newton Kariuki uraba baingi bamwichi ya Karish wakuma kiri party ya DP by elections ichi erware chikona ni mbicha enene kana chikaruta mbicha enene ane ateithurano bya 2027 abyombikia kwithira abikari ntukwekethira kana aturite muno tweruyu oro tukethira tukimenya uma buongwa ina buri ende antu baembu na narakwethe kwina by election ibwe yabwithira bugichumiria na wita nende kuringa kura kutikethira kuri na low turnout chumiro mbe kwithira gichala mtura wewe ngo kuona akethira akibutongeria na njira yagirite penji ya ithanthatu ina ruono rwa arimu arabona nite kuria kwaniro kwo nyuma yabo kumba kwithira gwituka bakathamwa mutaratara ya health insurance uri kumenyekana ya Minet vaikwekire Social Health Authority kana SHA araba ugite nende kinyaba kiambire kuthamu bo batairwa iba kuthamwa nikaba kuona mangatheti-ine na ma-TV ni atibo iba kuthamwa ontu baraba ugite nende batigwitikana nabo lakini kulingana na head of public service wijikeni ya Felix Koskei achumirete na kaua kuthamwo kubati kumba kwithira kuthiri by December tariki mwe mwaka yotri yo 2025 tukiarirwa ari tariki 27 abaina ntuku ingi ithatu cia kumba kwithira nende bakithamwa kuringana na nwe ariwa na arari na muchemanio na rwangi rwa arimu rwa TSC na kinya rwangi rwa Social Health Authority Committee na bethira bakiaraniria akuibanga bangania mantu yegie thamai arimu nende barua bo baithamwa batikumenya na batire bakinya kanya gakwithira bakiaria ku highlight the do's kana not acha kuthamwa kana kuria kuthamwa kinya barua bataurwa kethira bathamwe kana bethire batathamwa anamba ya arimu baraberigiri kumba kwethira bakithamu kuma Minet wetakiri SHA ni mana yana kuma December atariki imwe Page 7 no turo kiba kwa nthikuru ya Kenya twine randu no ntukuhura yukia awora gutukona bo marandu yetu ya gwetana mbere na kumba kwithira ya kiongeleka kuringana na Central Bank governor na governor wa Central Bank wijikeni Daktari Kamau Thunge ariwa Rais William Ruto kwa miaka 3 irethirite ai wathanini na arombete 3 trillion mwankana ndira ndura thaira tunario anthiguru ya Kenya rikinyite 8.7 trillion. Central Bank of Kenya enethirite ikionania document ira baraikite kiri nyumba ya parliament yonanitie President William Ruto urani rais wa nthiguru ya Kenya kuma ariko yukia wathani for 3 years now nethirite akiromba irandura 3 trillion irare tumite randa Kenya arikomba kuthira rikiongeleka kiri 8.7 trillion kiri financial year ya 2021-2022 President Ruto ayikuyukia wathani irandura Kenya riari 8.7 na thai turene na rombete 3 trillion 8.7 trillion thai rombete 3 trillion irandura Kenya ri 11.81 trillion rekura na 17%.
aya page 8 ina rono rwa kariba makongeni bara nyumba cyo cyombere kwithira chiki nyangwa cyarekere nende kumba kwithira cyarekirie ekutherwa muthenya ywa igoro aranende gukwirikana chithathetwe akenda chikirieti kanya kanyumba ira chigwakwa cia thirikari ira cia housing and affordable akuringana nabo nyumba inkuru chirombere kwithira chikitharua na arantere cia makongeni estate county ya Nairobi akenda chikirieti kanya gichomba etwa to pave way chikirieti kanya aka miako ya thirikari nyumba cia thirikari reti kumenyekana ya government housing project ira chikomba kwithira iranende kutharu kwacho kurombere kwithira kwibwithika muthenya ywa iguru kinyanyuma ya court kuruta onda ya kuonania ya kuruamia thirikari bandu no kachiretera na mbere na kumba kwithira achikitherua anyumba chonde cha single room achirombere kwithira achiki therua ni bulldozer next excavators irombere kwithira ikiambiriria na nende batieretie flat kana nyumba cha ngoroba icho chithirite chiti akadema bainge bara bari yakire nyumba ibamo babo ibaribe kuthama na kubo kinya batiraribe kuona nara bakuthamira lakini nende bond eriu kuringana na bondi ya housing bond education eriu gatiriri omuntu wenthe ura nyumba yawe yathariru kana nyumba ererigiri kutherua na ethirite akiri wa 150,000 for composition kenda itakwibanga lakini nende akari kathomba bachumirite na bakaregana na ngutu bakiwa abo batona mbecha no kabego baiba kwa akwiba mabaua ibarirwe na bangi batariwa nende bairomba batari wabethire kinyabo bakiri wa mbecha cio cia composition bone na abageta kumba kwithira bakibangira no tunende kubo kinya intobio birombere kwithira abikinyangirwa nyumba ira bone kuringana na Dennis Ochieng urakuga nende we mwakira nende ati kumenya ina ageta kwambiriria no tukinya mbecha ira cia composition berito bakae wa bando batomba kwithira bakie wanthuke mbethe nabo bate kwenda otiwa nyuma bachumirite na nende nikaba onekana abaikoro ni scrap metals mabati machuma kenda baita kwendia bona gantu bakiarie bariwa boteka bakwia nenende no tunyumba icharekire kutherua na interview tuno byatumirika ringi ikio tumibochumire kenda bona kithira bagona gantu kawikira mubuko gukurukira kwende scrap metals yu achirari kinyumba yu penji 10 ya ngatheti ya The Daily Nation inarono arwegie cybercrime na uratariretie arono ru nemo bunge wa Ndagoreti wikene ya Beatrice Elachi urani lawmaker na chumiriti na kugawe mantu jege cybercrime na cyberbullying uranende kwithirite kwina kwingia mno kwa antu wekuru na kinyantu arome komba kwithira bakirumangwa na bangi bakiambo ndeshame tikiri mitandao ne bwanka kwatira mamo kinya abairi into depression ariwa want bubombere kwithira buke muringane ne enyuma yawe komba kwithira akiamukira kana akiwata riboti ya giku akemwana wawe ukurukira mitandao au nayo mbere kwithire kimuringa saindi na kinya nyuma wayo kwamukira giku kya mwana wao gilukira mitandao bubutani ende ya Kenya bachumirie na namba irene na kumba kwithira bakimurumanga na kinya kurumanga muthaka wawe uraombire kwithira agikua ukulukira mitandao akiwa nende utekaita kangi aithira ikulukira kaita kakaumu ya kau na aretie rugono ru area ane day 16 akanantuku ya 16 ya kuwa days of activism against GBV kana gender based violence ugia kwa ile gwitwika ekuru ari iriba kumba kwithira bekulukira gender based violence kaita kakainge na muno bakumba kwithira bakirumangwa mitandaone na kinyaba kya body shame ndarawethira maybe wena mwiri yo munene ukarumangwa mwanka gwatwika ne ko subject kinyanto bainge kekubwide mantu bati kumba kwithira bakibwithia penji 12 na erono arwege boranendi arimi ba majani babati kumba kwithira bakibwithia kenda at least abethira bakiona atubeche tutwingi ukulukiro de mibo bwa mayani thae kwere mbere kilukite ndaika mwanja kinyume ile cherukiri
kumba kwithira achikirwa mankurika ni atiriri erikana rwaremba elections ni kumba kwithira achikibuthikantire mwanya na twe twandite kambi na rantirechi ya thara na rantirechi ya Embu akirithirano bia Mbere North au ni mwandiki wetu wa Ndeto Ndagara Waiguna bari na Jeff wagituma bandite kambi kenda utira itukumba kwithira tukigwata nduono yu na bora kugweta na Mbere nterechi ya Embu imwe kwa imwe betikira tugwatanire na Ndagara Waiguna bari na Jeff wagituma batwelese biongo bire bikumba kwithira abikarika na ranterechi ya Mbere North. Karibu Embu College, mahali vipaji vinageuka kuwa taaluma. Hapa tunakuandaa kuwa mtaalamu mwenye ujuzi unaotafutwa duniani leo. Kozi zetu ni pamoja na biashara na uhasibu, kupata msingi imara wa dunia ya fedha na biashara, uandishi, kujenga, kubuni na kuunda suluhisho za kifundi, ususi na urembo kwa ubunifu unaogusa maisha na kuongeza uelendi, upishi, kuleta ujuzi wa mapishi ya kitaalamu na ladha zinazovutia, usimamizi wa utalii, kukuandaa kwa fursa katika sekta ya utalii na huduma, sayansi ya kompyuta na tehema ambapo teknolojia ya kesho inaanza leo, elimu ya udhibiti wa uhalifu, kuchangia usalama na ustawi wa jamii, mhudumu wa afya, wahudumia wengine kwa uelendi na huruma, udereva kwa ujuzi salama na wa kuaminika barabarani. Chagua Embu College. Safari yako ya mafanikio inaanza na hatua moja. Jiunge nasi leo kwa kupiga simu 0721 152 709 ama ututembelee katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok ni @Embu College. Embu College, skills to go places. Kuma Kongone Kamero ni kuonekene inya guhataniro na kuthegea Jumamosi eji Meru TV ikoreterete mubango jomwe koro mome gukungwera nkatha chieto ontwere na ikundi bya bata biria bikureta mugongo amwe okerigie kundi kuri nkorokia gweka muthitho na gwakanera andu aja ne ubioneki bya kagwa ana bakathoma na kwirebera uturo bwa rujo gwatanira natwe tukwithorera ngono cia gwikanira inya gochiorana tukimenya wega bwa ikundi kiri mugongo ugakorokirwa ni mubango jomwe koro mume Jumamosi chionde kwambiriria thaa 2:30 cia ugoro aje kwa Meru TV ureteri ni Kairothi wa Kinyua ekoro bagakuria bari amwe mugongo jogochioka. Anuije no aranire no bichichia Meru TV na Dhere FM okaiwa kore no ntobote okugweria kuma kire programu ire igwetaruone nande no tume maoni jaku gokrokira email yetu eriani merutvcomplementcenter@gmail.com kana toringere thimo gokrokira 0114 190 962 Meru TV chionere mwanya.
Nibaka sana mutegeri wa Meru TV ndakwira ngichokera ngachoka nindi ngigwikia imwe kwa imwe naranterechie mbere North naratukuwatanira na andiki betu bande turikana twina Jeff Wagituma na kinya twina Ndagara Waiguna abandite ithigithio nterire kenda utiri tukugwatara yonthe yokarikana naranterechia mbere North Ndagara Waiguna andite kambi nterechia Kageri Primary nara anetu kimwe igakumba kwithira kura ikiringirwa nwe Jeff Wagituma thaitu kwaria aichukuru ya Siakago Primary akenda nende tumba kwithira tukiaranire na nwe imwe kwa imwe na raithurano abitete na mbere kuringana na mutaratara ywa arwangirwa ithurano na mianka IMBC aragotena wagaye na kinyari ngikuru na kabetete na mbere na kumba kwithira bagicyumiria na kuringa kura cio Jeff Wagituma naraniretie na ringi kura mwanya na bone buge bwo kumantere cia Siakago Jari mathaja rukiri ni twithirite tukiriunga cukuru ya primary ya Siakago nikenda tukethera tukithingatana gutegera uria ithurano bithirite bigita na mbere kiri gicigo mbunge giki kia mbere North aria kuringana na mathaja tukinyereja thaa 12 ni twithire rwangiro ithurano na mianka IBC bethirite pakibanga na kurugura kinya itobia kuringira kura ende ndaika inkai thaa 12 bethira bakiambiria kuringithia kura ja uria Marijan uria ni CEO wa Nkiama iji arethirite akiuga na itugutegera tukona kinyoke ja kuthira namba itanene ya muno mathaja jarukiri Anthony bethirite bagikinya ntereji na bethira na bambiria kuringa kura na tukethira tukithingatana na mutaratara juju kuma jukiambiria monka mathaja ogoro twithire tukibwa ikwinya aja kwa Meru TV ni ara tukiaraniria na bamwe baringite kura kiri gituo giki gia Siakago Primary ni bethirite bakiuga uju. Okay, kwa marito mbetagwa Nyaga kana AKS ku mtoto wa daddy ningiuga aba gituo giki gia Siakago Primary nyona maundu me sawa gutina thagathaka kwina thayo and I thank thayo ni gitwe thirikari and voting ndina thina iko sawa. Asante. Maretwa mbetagwa na Mandwiga unjumbe uria nacagura ni na witikio no kuvituka na avituka ningienda at least atwikire maendeleo maria tutekagirwa guku na maumengi to ni mbisi ni tamu nini tha ino ni mwaka umwe na nuthu auvengi tukina mucokie ndi ngi ketha endelea guturutira wira ya digital ndina thina ndina ndiri ndinona vena thina wa guothe. Nie wone ngiga nie ne mbisi ndivetagia ndamana ndivetagia kiothi usinya thura ni sure bet kabisa 99.9% no nginya sinde nyira respect atonya gitire no gucenjia ndawa na mbere no in all yani at least tukwa na maendeleo ma maundu ngurani yoke na test ngurani tengano ile cia marimo cia tene. Kiripotera Meru TV mbeta Jeff Wagituma. we mno Jeff Wagituma no ndubo riboti una njira ikinyanirite na kuruki no ndubo gitana mbere na kwaraniria na ringi kura na u echukuru ya mwingi ya Siakago kenda nende kuibwa ugebo no kuibwa nende bo bariwa baguchumira na bethera bakiringa kura chiona baina bweregero bwate nende ugebo ya ringi kura abukethira abukigi kanwa mwandeki wetu wanthe Ndagara Waiguna ainterechi ya chukuru ya mwingi ya Kageri na Kinyawe no betukwithira akiwatanira na ringi kura mwanya na kuruki na mbere na kumba kwithire twira na gutwelethia buongo burabu karikanterira chia chukuru ya Kageri na raringi kura betherete bagicumire na namba ine na kumba kwithira abakiringa kura chio Ndagara Waiguna. Morithiria wa Meru TV agandi ni mbere North Primary ya Kageri ara igituo kimwe gia kuringira kura nterino ikorethiritwo kwina pilika imbinge cia siasa na ntugu ye munde antuba mbere North ni baibu mirine kenda bomba kwethirwa bakithurira mutongoria uramba kwenda kura icithite na mbere kwethirwa ikiringo bwega na mathama kurugura gituo kirugurwa thaa 12 gwatabura afisa wa IBC arambite kwethirwa akiuga kuringa kura kwa maritha makombeta wa James Mugen kuma murorire ngone gwa tukageri
na twathomoka kuthurana na ithurano isawa na tutirathi mundu ndarathiria nginya ndagika ithano itani nathiria ndagika ithatu mbogiria bathae na ukava thae mwe na ndagika kindu igiri na ni nathurana arema gukorwo matireka ati matironeka kompyutari ni mundu no gukorwo akirwa kuria thuranagira akerwa thie thuranire kuo kuria thuranire ria mwiso nditagwa Njuri Ngari na nathurana na kithurano gisawa gutinegene na gutina undu gucu yangu imekuwa sawa imeenda through kithurano kirari kiega na ndinegwe negenerera ivo na ni nona kiri kiega ndinona kiri gicuku ni pamenukite riu tondu ni nathiria Kageri polling station na ithurano irathi wega tondu nie na ukava kendo thaa imwe tigarire ndagika kendo ithano na riu ni thaa imwe na ndagika 15 na ni muthuranu koguo gutie na pingamizi wa yonthe thiini wa ithurano ino ikuo ni kwega uhoro wa andu maramukire tene guku kuthurana na wakuthuraniria ni maukire tene na tugikena no wa undu ucio na indo ni kwa menukite nigetha thii mbembeterere riu uria gukuthii tweterere ni atia maumĩrĩra atwetere mpũmici ũhoro nĩ kenda matu mama monthe momba kwithirwo magikinya muthia na kenda tumia no gwerwo tugua agandeni ya mbere nothe mũrĩthiria kathina mbere kwithirwo ngĩkũnenkeria maumĩra gwatambũra makuthina mbere kwithirwo maikarĩka agandeni ya mbere north ĩkĩthingatagĩrwa by election cigũtũkunde ntũgũ ya mundĩkĩrĩ na harakombĩte kwithirwo IBC ĩkĩambĩria kana ĩgĩkĩra mũtaratara wa mantu mama kana ũringi kura bwa mundĩ kũthina mbere ĩndĩ metho monthe mariaga mbere nothe niutandagara waiguna komba kwithirwo nkithi imo kwa imo monka mathani mogoro momba kwithirwo ngikunenkeria abura kuri Nibega sana mwandiki wetu wa Ntheto Ndagara wa Iguna no tubugwitana mbere no tumenyithire yonthe yokarikana uterechi ya mbere no thikurikania andiki betu ba Ntheto Ndagara wa Iguna abaina Jeff agituma ibandite campaign terire kenda utira no kugwata yonthe yara yokarika na nterechi ya mbere no no tunende nterechi ya mbere no kana ithurano binini bya mbere no thibithirite biekujiria attention inene mno kumakinya kirithirikari nene no tunwethirite ukiona kinya bara bethirite bakiringa siasa imno kana bakiringa campaign mno ate baraba kuromba ite sana kana te candidate baraba kwenda kuringirwa kura sana endu enurona kura na Rigathi Igachagua ura wari munini wa rais au kabere nonto aina candidate ukumenyekana ya Newton Karish akwena kinya deputy president wa Nthiguru Professor Kithure Kindiki baina candidate urokuromba na gitikia ana kiama kia UDA gitiki kia mubunge mbere north awijikene
ya Muthende na nyuma yora wathuri na kura ari mubunge bagishigo mbunge kiki mbere no tukumba kwithira ke wakanya thirikari-ine ya Rais Ruto ari PSG kene ya Ruku nende kwina biuri kathumba bira bithirite bikiurwa na kinya wingwite kiotegerete nukumba kwithira ugichiuria biuri kathumba akaita kara unu agachinda na nu wachindwa urachinda ibichereku ikomba kwithira ikiakwa kana uragachindwa ibichereku ikomba kwithira ikioneka no tunende kuringana na bura antu na kinya Rutero Mount Kenya bakuringithania akura i chithurano bini ni gwituika imbatikano kana inkindano ya gatigati ka Professor Kithure Kindiki urane munini wa rais na Rigathi Gachagua urawari munini wa rais na no kumenya wengwa Rigathi Gachagua ndirombere kwithira gitwa wathanine Kindiki niwethire akinenkerwa kanya Rigathi Gachagua kunende nyawe ngonda umenye antu babaile batithirite baipenjine mwe no mwanka bonthe omuntu kuringana na inyewe na umbani bwawe bethirite bagichiumiria na guchiumira na njarene sana akenda utira utiwe atikwenda guchinda Rigathi Gachagua na kwenda candidate yowe kutuika nwe achinda aruterero Kithure Kindiki na kwenda candidate wo thiranwe agachina na nwethirite okiona bigogo ba siasa banene bagichiumira na kumba kwithira bagete na mbere na kuringa siasa imuno kwebiuria abikurwa atiri mbicha irekomba kwithira ikioneka kirintere chionde rutere rwa opposition na kinya kirutere rwa thirikari in case rutere rwa opposition rwa chinda imbichere ku rwa create kana in case rutere rwa thirikari rukomba kwithira rugichinda imbichere ku ikomba kwithirwa ikirietwa orengi opposition ye chindwa ni bibiongwa atwirigiri kumba kwithira tukiona na kinya thirikari ke ya karaka irachindwa and of course you menye nende gwituika Rigathi Gachagua he has nothing to lose no to we ate wathanine aiwe i candidate tu arwamieti na kwina gintu kira na kwenda ku prove a point Atinende is the kingpin orutere rwa Mount Kenya. Same case ki deputy president wa Nthiguru Kithure Kindiki unwe thirikari nende unwe atungire babaingi kana kinya thirikari yendekia candidate yowe achinda of course na kinya hawe no wende candidate yowe achinda lakini akiokaraka arachindwa ni bibiongo bikomba kuthira bikioneka rutere rwa Mount Kenya. Ngatheti ya The Daily Nation eriware ni utwaya probabilities gwakara yaka thirikari irachindwa kana gwakara yaka opposition irachinda kwina mantio mbike kwithira ya kiumira athoyi ba siasa bariwa bakauga atiriri gwakara yaka Kithure Kindiki candidate yowe arachindwa yomenya thirikari yonthe kumba kwithira igichinda rutere rwa Mount Kenya na nende kwina umbani warwaria rurarurari kuo rwa tinende kiti kya deputy president kiumba kwithira akigita rutere rungi 2027 ikethira echangia anene sana akuone nguitire chithire tikitambati Kindiki kana DP Professor Kithure Kindiki yaka atekomba ucommand the crowd ukiakwithira na kuremwa kwariria antu bakwawe barutererwa kuoba mbere north no kimenya gwa Kindiki i county ya Tharaka lakini 21 kilometers from mbere north na rantire chia Embu nende na uno abatikomba kwithira akiamukirwa sana no ntu inorakia are wita no mwaka nende tuone impact ya Professor Kithure Kindiki kithurano ne binini byamba election na chiantere achia Embu ongia kauria kiremba election etigo gwithika akaitene kathai was it a good move kinyanyuma ya kuona bura muthuthuro siasa yuthirite yukigwata ikinyanthiguru ne yetu yonthe ya Kenya no muntu ndi yakatutonyete ki siasa inirare ngunderization irare good move ya by election kumba kwithira chikibwithika mutegeri wa Meru TV na nonto tebonka te opposition yake kana te Rigathi yake na Kindiki bakumba kwithira baina candidate kwina candidate kuma achiamene bingi mwanya what will happen ukethira boba ile bakethira abagichinda byuni bimwe byoria abire bithirite bikiurwa ani akari na kinya atwinde tukumba kwithira atwichiuria byoria bikari uko kya kwithira Gachagua agachinda gwakarate gukethira Kindiki agachinda gwakarate na gukethira Gachagua agachinda kinya Kindiki agachinda ni bibyongwa abikomba kwithira abikioneka ngikurikania
andiki betu bandeto andagara weguna bari na Jeff agitumi bandite campaign terina tukethero ringi tukiwatanira abo imwe kwe munyuma yandika chitikura na beta na mbere na utumenyithererite yagita na mbere nterira chia mbere no thingi kurikana mbere no thia kithirite ina by election kwina agontu 20 na kuna kana 24 electoral point ira barabethirite bakibwithia by election irwari kwina nterechia Malava kwina nterechia Kasipul kwina nterechia Magarini na ntere ingi kathumba barabe na by election lakini ogya kwa ile by election ichi onde erutere ruru mbere no thikana rutere Mount Kenya ichembere north icho chithirite echie kucheria attention kana achie kucheria metho ya muingi na kinya thirikari at large no tunende ya kaichio china interest mnono tunai no deputy president aithirite akiuma na antu bondi bakwenda kuona kethira aneuma deputy president aina uge akwo kana antu bakwo ibo mwitikia kana menya mumiro awirere mwekiroria kitithera kina nkuma ko we don't know duari ni a moment of truth by the end of the day kana kinyaro uyu mpumichiki kinya kumira atukethera tuikumenya umabuongwa ina bure baba ingi kabagwete maba ingi bekirite njara akibara bagwete nkoro no tubate kumanyikariku akachiaro kwina kinyewe nkuona akiwa karaka chiaro no ko tukonkia anyway betekire no gokiani ni ankuche miruko nkethera ngichokera na rikana anjefu agituma na ndagara baiguna abentere chia mbere no thikenda utira iba kumba kwithira betu menyethia ndeto urachitite na mbere na burari ngikura betete na mbere na kumba kwithira baichumire kenda utira uge boibu kumba kwithira bukigikana. Yasa, odi, Antomeru County, Rakanivi County, Selo County, and Nakinyambu County, Ntoresion, the City Kiriti, it will be on the Virabi Magaruo, Kujanantato, Sirena Muro, Tamatanta, Jamasono, Jagi, and Pekiaoki. Atea, where Okwanda Quadra, Oena, Manto, Kwanda Comenivianto, look on the track, Kana, Gare, Arudishu, Ajaneotori. Nini wewe aleria antora ndongo na ndongo antoba kuigwe wari tankongi maugene atere gwakwenda kugire skuru ya